Matthew bung 2, chang 13 apat 23 chan. Egypt gam a Jesu ajampiu. Chang 13. Chuin amaho chedoh nungin veuvin, Joseph mangin Pakai vantil khat in, Thouvin, nang naosen le anu kipuijin lang, Egypt gam a jamlutpi tan. Chule thu kapeh kahsen hi achun um jengin, ijeh inem itile Herod in naosen chu suhmang dinga ahol ding ahi, ati. Chang 14. Chuin ama janin athoudoh in, naosen le anu akipuijin, Egypt gam ajon tan ahi. Chang 15. Ahin Herod thi kahsen hi achun aumin, Pakai in themgao kama asei, Egypt gam a konin kachapa kakouve, ati chu guilhunna dinga chuti ahi. Herod in naosen jouse atha gam. Chang 16. Chun Herod asele kathem ho alhim alhah u ahi akihetdoh phat in, alunghang behseh in, mi asolin, asele kathem ho a kona aphat akihetchen dungjui chun, Bethlehem le akimvel sese a pasal chapang kum 2 alhah noilam se athat tan ahi. Chang 17. Hichun themgao Jeremiah thusei. Chang 18. Rama a akap le amao ugin akijai, Rachel in achate akah akat umlou jeh uvin, lhepbe ding anom tapon ahi, ati chu guilhunga ahitai. Egypt gam a kona Jesu ahin lepui u. Chang 19. Ahivangin Herod athi phat in veuvin, Pakai vantil khat in Egypt gam a Joseph amangin akimusah in. Chang 20. Thouvin lang, naosen le anu kipuijin, Israel gam lama chetan, naosen tha dinga kote ho chu athigam tauve, ati. Chang 21. Chuin ama akipatdoh in, naosen le anu akipuijin, Israel gam lama ahung kit tai. Chang 22. Ahivangin Judea gam a Archelaus apa Herod khel in avai apui ti ajan, chulama ache ngam tahih in, amanga akhelcha jeh in akipat in Galilee gam a akile hei tai. Chang 23. Chuin ama chu Nazareth mi kiti ding ahi, tia themgao hon asei chu guilhun theinan achen, Nazareth khopi a acheng tan ahi. Pathen thutheng isimdoh nau angai jouse bonchauvin Pathen in phatthei boh tauhen. Chule aban isimdoh kit kahseuvin eiumpi jing tauhen.